Tara na at magpabakuna. Pagmamalasakit sa masa ay ipamalas na. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 7 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tubong po ang mga baratang DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB. Sa mga baratang unyan para sa aga. Inutuntang barata hali dyan sa luwas. Si Luwens Barcena. Luwens kamen. Ini na pagpupuknat ang Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office sa paggibo din mga panibagong tinampo digdi sa northing parte kan Legazpi. Ini pagkatapos naman utarang kan DCGB News digdi sa may inutan kan simbahan kan barangay Buyuan, partikular digdi sa Purok 5 area na kung saan nagkakaigwada digdi nin pagkukonstruir kyan alternate road na ang pangaran kang proyekto iyo ang Buyuan to Matanag alternate road. Ang contractor iyo ang Sunwest Development Corporation sin magduduro inin sobra 300 dias na patrabaho. Kung matatandaan digdi sa nasambitan ng barangay dagos man ang pagkikipag-coordinar sa mga maytag sa diri asin mga caretaker nindaga tangani ng ipadagos asin dahil na maulang pa ang pagigibo man nin Duterte Highway tangani ng makatabang tangani ng maibalda ang mga barangay na ini na magkukonektar sa paagi nin tinampo poon digdi sa Mabinit pasisiring sa Lidong asin pasisiring na dyan sa 1st District area ang nasambitan ng lugar. Talagang saro sana ang tinampong pinag-aagihan asin kung ini man agad makonstruir susog sa mga barangay officials na kulang katabangan ini lalo na sa mga parauma asin sa mga may root crop sali sa Bulkang Mayon tangani ng maipasiring nin mas idali pasisiring sa market area sa Legazpi ang sa indang mga produkto sa paagi kan mga tinampo na ini. Usangon yan, ang proyektong ini pinaggigibo pa sana asin nawara pa nin mga simentadong lugar. Agalagad padagos ang patrabaho sa pagpahiwas kan tinampo asin pinaglalauman na sa paagi kay ni mag-i-increase man ang komersyo asin turismo sa nasambitan ng barangay. Mga dagdag na bareta, ako po, Sel Bibi. Lampas na sa 10 milyones nin bakuna kontra sa COVID-19 ang itulok na sa Pilipinas. Sobra naman sa 2.5 milyones na Pinoy ang fully vaccinated na o nakaresibir na nin 2 doses mantang lampas man sa 7.5 milyones katao naman ang naturukan nin first dose. Sinabi ka National Task Force Against COVID-19 na nagiging makaskas na ang pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa Pilipinas na nasa average ng 250,000 doses kada aldaw. Sa nang sinabi na kung mag-abot na ang gabos na binakal na bakuna kan gobyerno ngunya na taon, magkusugman ang sendang pagtubod na mabakunahan ang sagkod sa 70 milyones na Pinoy bago matapos ang 2021 para makamit ang herd immunity. Nagpapatanid ang Octa Research Group na posibleng matras ang pagkamit kan Pilipinas sa herd immunity pag-abot kan Desyembre dahil sa patakot kan Delta variant kan COVID-19. Sigun kay Octa Research Fellow of Father Nicanor Austriaco na pwedeng maabot ang herd immunity sa NCR Plus 8 sa Pasko pero day dapat igilid ang patakot kan Delta variant. Ang NCR Plus 8 kumpuesto kan Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Pampanga, Batangas, Metro Cebu asin Metro Davao.
Sinabi niyang magkakaigwanin surge kapag may naglalaog na variant sa nasyon arog ka nangyari sa pag-abot kan alpha asin gamma variants. Tinawanin doon ni Father Austriaco na dapat paghandaan kan gobyerno en kaso may maglaog na delta variant sa nasyon. Apara sa mas nakakaulakit ang delta variant, nagpapahiling inin vaccine evasion o igwaining resistance gikan sa nagkapirang mga bakuna. Mantang wala pang ebidensya na ang delta variant may community transmission, hinagad ni Austriaco sa mga Pilipino na magpabakuna kontra sa COVID-19. Kaipuhan man higpitan ang international level protocols o international travel protocols para dai makalawag sa nasyon ang nasabing variant asin dai maglakop sa mga komunidad. Ang general community quarantine sa Metro Manila ay pwedeng inipahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque sa pagsasabi na ang presenting klasifikasyon tigdalauman na magpaso sa Hunyo 30. Sa sinabi na siya naniniwala na ang general community quarantine ang presenting klasifikasyon kan Metro Manila as difficile na mabago ini. Idinugan pa man niya na ang magiging rekomendasyon kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease pwede pang iapilar kan iba-ibang local government units. DAIPI rekomendar kan Vaccines Expert Panel o VEP na papundohon ang vaccination gamit ang Pfizer asin Moderna COVID-19 vaccines. Inisahampang kan sobra 1,200 na cases kan myocarditis o heart inflammation na naisurat sa Estados Unidos sa nagkapirang adults asin adolescents matapos matulukan ka ng sabing mga bakuna. Katakod kay ni ang US Food and Drug Administration nagpaluwas din patanid sa paggamit kan Pfizer asin Moderna vaccines. Sigun kay VEP Chairperson na Dr. Nina Gloriani na daing rason para mapundo ang pagbakuna gamit ang American vaccines. Sinabi niya ang kaipuhan sa naabisuhan ang mga tawang makaresibi anin US vaccines manodigdi. Siniguro ni Gloriani na paragos nindang babantayan ang safety asin efficacy kan gabos na bakuna. Enot ang sinabi kan Department of Science and Technology of Philippine Council for Health Research and Development o DOST-PCHRD na day dapat punduhon ang paggamit anin Pfizer Biotech vaccines. Sinabi pa na mga adverse events bakuman permanente asin na day nagresulta nin kagadanon sa nagkapirang vaccines. Nasa 40 milyon na doses nin Pfizer vaccines ang piglalao man na mag-abot sa nasyon sa Agosto. Mientras tanto, si Hans Galero may dagdag man na istorya. Hans, kamen. 1,322 na mga tupad workers naman sa Bicol ang nakaresibin sa 6.6 milyon pesos kantidad ng cash aid na Dole Bicol. May kinaraman sa endang tulong pangkabuhayan sa ating displaced workers o tupad gikan sa probinsya kan Camarines Sur. Sigun kay Regional Director Maria Zenaida Angara Campita, ang 472 kini gikan sa Ragay, Camarines Sur, mantang ang 300 gikan sa Del Gallego, asin 80 sa Kabusaw, Camarines Sur. Sinabi ni Campita na sa pagparagos ninda kan pagtaon ni cash aid sa mga benepisyaryo kan tupad na iiling ninda na talagang nakakatabang man ang pagtaon nindang kwarta o kaya sweldo sa mga ini. May kinaaraman nga na isinasambitan ng bagay lalo na ngunya na paragos pang nakakaapektar ang pandemyang COVID-19 sa kabuhayan kan publiko lalo na digdi sa Kabikolan. Sinabi niya nakikipagtabangan man giraray sinda sa mga LGU asin mga barangay digdi sa bilog na Bicol asin man lain-lain na probinsya tangayan na Marhay asin Maricas na maitao ang nasambitan ng bagay man tang pinagpapautob ang magkakanigong minimum health standards. Tangunyan na nagtaong asigurasyon si Campita na ipapadagos ninda ang nasambitan ng programa sa good na nahihiling ninda na may mga Bicolano pang naapektaran na sinadidipisilan darakang pandemya ng COVID-19. Dagdag na pareta, ang Galero, DCGB. Mientras tanto, lauman ang pagbuhos nin mga bakuna kontra sa COVID-19 nagibo kan Pfizer asin Moderna sa mga masunod na aldaw. Inan siniguro ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, matapos magabot ang 250,000 doses nin Moderna vaccine. Sa sinabi na sa mga masunod na simana, maabot naman sa nasyon ang 100,000 doses nin Moderna vaccine na ikadawang bulto asin sa kabangaan naman kan Hulyo ang panibagong supply ng Pfizer vaccine na makukuha ka nasyon. Sinabi niya na maabot sa 5 hasta 8 milyones doses ng Pfizer vaccine ang marasabi kan Pilipinas poon sa Agosto. Pagpapakusog pa kan quarantine measures. Inisigon kay Dr. Ted Herbosa, medical expert sa National Task Force Against COVID-19, ang dapat tutukan kan gobyerno para masiguro na maisalang sa COVID-19 test ang gabos na mga
malaog sa Pilipinas sa inman na nasyon hari sa mga ini. Sinabi ni Herbosa na bako epektibo ang border control lalo na sa 80 na nasyon kung saan igwa ng mga kaso ng Delta variant kan coronavirus. Nag-agrangay si Vice Presidente Leni Robredo sa kakulangan in supply ng bakuna kontra sa COVID-19 sa Bicol. Sa tahang pagdako sa pagsayuma kan publiko na magpabakuna kontra sa COVID-19. Dai pa napapanahon na turo sa non-quarantine classifications sa National Capital Region o NCR. Inisigon kay Octa Research Fellow Guido David na atab pa para iperaram sa Modified Enhanced Community Quarantine o MGCQ on NCR. Kay puhan man na maabot ka nasyon ang target na bilang sa ipinapautob na vaccination program para masiguro ang kaligtasan kan mga Pilipino. Sinabi pa ni David na pwedeng umabot sa 50% ang population protection level kan NCR sa Nobyembre asin 55% sa bulan kan Desyembre kung sakop ka inian 10 milyon na populasyon kan lugar. Magigiramdaman na nakapera man NCR Plus Bubble na kinabibilangan kan Metro Manila, Cavite, Laguna, Bulacan, Rizal, sagkuda sa Hunyo 30. Mientras tanto, pigadalan pakat Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease and posibilidad sa pagturos sa travel restriction sa mga personang fully vaccinated na sa laban kontra sa COVID-19. Sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na nagkaigwasinda ng pagtiripon kung saan natukaran issue na aliuna ang swab test result kan mga biyahero na igwanin kumpletong bakuna. Nag-abot na sa nasyon ang primerong sigwada kan supply nin bakuna kontra COVID-19 na gibokan kumpanyang Moderna. Iniya nag-ugpa sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 bandang alas 11 kasubanggi. Nasa sobra 200 doses ng bakuna ang nag-abot sa nasyon kung saan 194,000 doses ang para sa gobyerno mantang ang 55,000 digdi para man sa pribadong sektor. Magigiramdaman na maabot sa 20 million doses kan Moderna vaccine ang nasisiguro kan Pilipinas sa pagikan tripartite agreement sa pribadong sektor. Sa bilang na ini, 13 million doses ang para sa gobyerno kan Pilipinas asin na 7 million doses man ang para sa mga pribadong sektor. Iba pang detalles kan Barata. Dahil nakaligtas sa mga nagduruman sa lamay sa pagkagadan ni dating Presidente Ninoy Aquino sa Ateneo ang seryosong pag-uuro ni dating Senador Antonio Trillanes. Posibleng pagtutukar ni Trillanes sunuluhan mga plano ni Trish sa masunod na eleksyon. Midbid na nasa opposition si Trillanes asin kaalyado kan mga dilawang politiko. Di man masabi kung talagang pig-kukonbensyer ni Trillanes si Chris na magbuntog naman sa politika na ino na nagsabi na dahil siyang plano sa politika dalan sa kamugtakan kan sa iyang salud. Maabot sa 10 milyon ang nabakunahan kontra COVID-19 sa bilog na nasyon. Inibasa sa datos na pinalwas kan Department of Health o DOH na nasa 9.9 na naitudok na doses ng bakuna. Nasa 7.4 na milyon na Pilipino na nakaresibikan primerong dose ng bakuna mantang maabot sa 2.5 milyon na fully vaccinated o nakapagpadudok ng 2 dose ng bakuna sa nasyon. Sigun kay Dr. Napoleon Arevalo, Director ka na DOH Field Implementation and Coordination Team sa Luzon, maabot sa 100% ang nabakunahan na nasa A1 na priority group, 2.3 milyon man ang nasa A2 priority group. Apwera digdin, nabakunahan naman ang mga nasa A4 o essential workers as in A5 o nagtitios. Siring man, palagos na pigbabantayan kan gobyerno ang mas nakakulakit na Delta variant. Target kan gobyerno na mabakunahan ang nasa 58 milyon na Pilipino bago matapos ang taon.
Mientras tanto, iba pang detalles kan Bareta binatikos ni Vice Presidente Leni Robredo si Presidente Rodrigo Duterte sa fear-based approach kani sa panggogobyerno sa pagsasabi na bako man ini epektibong paagi para panginutan ang mga namamanuan. Ang sa tanawaning punto ang suwestyon ni Duterte na tawanin armas ang mga civilian anti-crime volunteers bilang indikasyon ng fear-based approach o leadership mindset. Sa sinabi na imbes na gamiton ang fear-based punitive approach, ang mga tao dapat may ganyar na maging envelto asin dai pagtakuton. Ibinulgar ni Senator Panfilo Lacson ang mga piglalauman niyang tutukaron ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang ultimong State of the Nation Address o SONA sa masunod na bulan. Sigun kay Lacson, kaibahan sa mga gusto niyang banggiton kan Presidente sa iyang SONA. Iyon kamugtakan kan vaccination program kan gobyerno asin maginanlaban kay ni kontra sa korupsyon. Apura padigdi, interesado man si Lacson na maaraman kung ano-ano pa ang mga pwedeng gibo ni Presidente sa purukan sa iyang termino. Nagtaon ni asigurasyon si PNP Chief Guillermo Eliazar sa Commission on Human Rights na ang pag-armas sa mga anti-crime civilian volunteers susug sa suwestyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang solamente para sa sendang proteksyon. Apresado niya ang kaaditan kan CHR sa pagsasabi na nasasabutan hindi ini alagad sinda na mismo ang minaasigurar na ang suwestyon ni Duterte iyon para maenganyar ang volunteerism asin bako ang vigilantism. Ini matapos na kontrahon kan CHR ang suwestyon kan Presidente sa pagsasabi na sufisyente na ang mga pulis. Bako deserved ni dating Presidente Noynoy Aquino na daimidbidon bilang sarong presidente ka nasyon. Inyan tinawanin doon ni Senator Panfilo Lacson sa pagsasabing dakol na ginibuhan si Pinoy sa nasyon asin kay po na apresyoron kan ibang tao. Si Lacson ang rehabilitation czar na nagtabang asin nag-asikaso kan tuminama ang super typhoon ni Yolanda sa nagkapirang lugar sa irarom kan administrasyong Aquino. Apura kay Lacson, daiman malilingawan ni Senator Kiko Pangilinan ang pagiging simple ni Pinoy. Inumama man ni Lacson ang pagiging matyaga asin masikap ni Pinoy, masikan congressman pa sa naini. Kan Hunyo 24, nagadan siya dating Presidente Noynoy Aquino asin inilubong kan Hunyo 26. Mientras tanto, ginagibo ng final kan Philippine National Police ang rekomendasyon sa kondukta ng psychiatric asin psychological exam sa kabos ng mga elementos kan pulisya sa tao kan na kaso ng grave misconduct sa ibang pulis. Sinabi ni PNP Chief Guillermo Eliazar na ang pinakauring kaso ng sarong pulis na namadil sa Laocan, Manila Police District iyo ang nagbubusol sa inda na dapat magkaigwa ng periodic psychiatric examination sa sendang organisasyon. Idinugan pa man yan ang PNP Health Service katuwang sa paggibo ng rekomendasyon. Daing sasantuhon si Presidente Rodrigo Duterte pag-abot sa kampanya kontra sa illegal na droga. Sigun kay Presidente Duterte, handa siyang gumadan kan mga tao na gustong rauto na nasyon gamit ang illegal na droga maski sinda amigo pa niya. Dagdag pa kan Presidente na dakol na buhay nin mga soldados asin pulis ang nagbubuwis ng buhay dahil sa drug war. Sinabi niyang wala siyang nahihiling na sala sa iyang panibagong patakot asin maginan sa iyang mga kritiko, hinagyat niya na maghanap nin lay na magpapugol sa iya na magpaluwas ni nasabing pahayag. Sa giraray na sinabi ni Presidente Duterte na dakol na naraot na pamilya dahil sa illegal na droga. Asin trabaho niyang protehiran ang nasyon asin pagserbihan ang mga Pilipino. Alagad aminado si Presidente Duterte na daing katapusan ang problema kan illegal na droga sa nasyon. May mekanismo ang Philippine National Police para sa pagripaso sa ibinasurang kaso may relasyon sa operasyon kontra sa illegal drugs. Inang pahayag ni PNP Chief Guillermo Eliazar matapos siyang haputon kan local rapper Marion Luni pero Ramas na imbestigaran ang mga pulis na involved sa drug operation na nagresulta sa iyang pagkakadakop kan 2019 sa paglamar na itinanom kan mga pulis ang ebidensya kontra sa iya. Ang sayang kaso ibinasura man sa nakan Makati RTC Branch 64 dalang sa pagpalyar kan mga pulis na sunodon ang chain of custody rule. Nasa 35 milyon na kilong karning orig ang maabot sa nasyon kada bulan po ng Hulyo sa Oktubre.
Inilog sa inaprobara na guidelines kan minimum access volume o MAV na imported na karning orig. Mantang 20,000 metric tons o 20 milyon kilos poon sa Nobyembre sagkod Enero kada bulan sa masunod na taon. Maabot man ang pagbahakan mga karning orig sa rehiyon kan Visayas asin Mindanao. Yan mga tugang nga detalles kay mga bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Sa pag-ara kan mga pagriba, manitutan niya sa lado teknikal. Kami po nagatudkan bareta. Ako po si Francia May Boras. Ako man po si Edwin Teral nagsasabing mabalos kan sinong pagantabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.